Nyob zoo hnub tshiab rau nej txhua leej txhua tus ib tsoom phooj ywg uas hlub thiab tshua. Hnub no kuv yuav los tham txog Ci thiab niam Ntxhoo nkawd, es nej nrog kuv saib qhov video tom ntej no mus, seb nej ho xav li cas thiab kuv ho xav li cas thiab. Kuv mam li ho rov qab los tham txuas ntxiv daim video tom ntej no nawb. Tab sis ua ntej no kuv thov zam txim los rau ntawm tus tswv, ob tug tswv uas kuv tau muab los hais no. Nej yeej muab tso ua ntu zus, neeg ntiaj teb sawv daws yeej hais ua ntu zus los lawm. Hnub no kuv thiaj los hais raws li kuv txoj kev xav xwb. Es yog hnub twg nej ho pom txog no los thov neb ho zam txim rau kuv thiab. Yog li peb saib qhov video no na. Txhob quaj, txhob quaj. Txhob quaj ha. Ntxawm, txhob quaj. Ua ntawd li ko ces tsis ntshai lawm. Txhob quaj ntxawm. Txhob quaj pas peb hnub nws niam mam xa nws tuaj, txhob quaj. Tsis zoo li yus ces tsis paub. Thiab yus tus twg yeej ntsuj hab os. Qhov yus quaj no mas yus quaj luj luj tus me nyuam hnub nrog yus nyob. Peb ntsis nyob mas txog txog pob mas sib cav sib ceg cuag li kuas nws lawm hlo mas ncu tsis hais los twb kiag vaj tse txias kiag ho tsis maib ho. Koj saib yus tus, yus tus los koj saib yus mus kais ib qho dlej tas tsis pub koj los qhov dlej. Ib tsoom phooj ywg, nej pom qhov video no tag nej xav li cas xwb os? Kuv yuav los piav raws li kuv txoj kev xav xwb na. Niam Ntxhoo quaj quaj hais tias, es me nyuam mus lawm es kuv tsis paub nyob, kuv yuav ua cas nyob no na yom. Es kuv xav hais tias puas yog niam Ntxhoo yeej tsis hlub Ntxhoo tiag ne? Es vim yog muaj ob tug me nyuam no es niam Ntxhoo thiaj li xav nyob xwb. Es ntshe ob tug me nyuam no niaj hnub nrog niam Ntxhoo nyob, niaj hnub ua si nrog niam Ntxhoo ces niam Ntxhoo thiaj li xav nyob no na yom. Es puas yog li ntawd ne? Yog hais tias tsis muaj ob tug me nyuam no es niam Ntxhoo puas yuav xav nyob lawm? Mas tej zaum niam Ntxhoo yeej hlub Ntxhoo tsis tag na, rau qhov hais tias Ntxhoo thiab niam Ntxhoo nkawd yeej tsis tshua sib phim ne. Ces niam Ntxhoo yuav Ntxhoo no mas vim yog Ntxhoo yog ib tug neeg muaj koob muaj npe thiab muaj lub neej muaj vaj muaj tsev muaj nyiaj xwb, es niam Ntxhoo thiaj li yuav Ntxhoo xwb. Nej xav puas yog li ntawd thiab? Qhov no mas kuv piav raws li kuv txoj kev xav xwb os, txawm ho tsis yog los kuj tsis ua cas, tham ua kev lom zem xwb na. Es kuv xav hais rau niam Ntxhoo hais tias, twb tsis yog yus yug kiag hauv yus lub plab es me nyuam twb tsis yog yus li, yus yug kiag es yus twb quaj thiab mob siab tag npaum li no. Es yog tseem yog yus yug kiag thiab es yus yuav ua cas mob siab no na yom? Koj twb tsis tau muaj dua ib tug me nyuam dhau los na es koj twb mob siab tag npaum no. Es koj puas nkag siab txog hais tias yog lawv niam ne, lawv niam puas nco thiab, lawv niam puas mob siab thiab? Es yus twb tsis yog tus yug, yus twb mob siab ua luaj lawv coj mus, yus twb nco tag npaum na, es yus quaj tag npaum no na. Es yog lawv niam kiag thiab lawv niam yuav ua cas? Yus puas tau nkag siab mus txog hais tias yog leej niam, leej niam yuav nco npaum li cas? Yuav noj ib pluag los leej niam nco na. Mus txog tom tej taj laj pom ib pob qhob noom uas yog yus tus me nyuam nyiam nyiam noj dhau los los yus nco ib zaug. Ntuj los nag los yus nco, ntuj tshav los yus nco, ntuj kaj los nco, ntuj tsaus los yeej nco, yeej xav ntsoov tias tsam no yus ob tug me nyuam nyob li cas lawm. Yog ib leej niam mas nco tiag tiag na, nco hauv lub siab mas nco thiab mob khees kawv xwb, yeej tsis pom qab hais rau leej twg. Ntuj teb tag hmo yus ua npau suav pom yus cov me nyuam, yus quaj ib leeg kua muag ntws si, tej hom ncoo ntub tag tsis muaj leej twg paub. Txog lub caij ntuj no los yus nco ib zaug, ntuj los nag los yus nco yus xav hais tias tsam yus tus me nyuam mus tim tiv nag es tsam muaj mob. No no los yus nim nco tias tsam no no yus tej me nyuam es yus tsis nyob lawm es lawv puas kho pam rau vov ne. Yus yog ib leej niam mas yus thiaj nco tshaj plaws hauv lub siab lub ntsws tuaj, thiab hlub tshaj plaws hauv lub siab lub ntsws tuaj. Es xav kom koj nkag siab li no thiab. Es thaum lawv niam tuaj coj lawv mus lawm no los yus yuav tau ua lub siab loj loj, es zam txoj kev dav thiab, rau qhov hais tias me nyuam tso nruab nrab, nrog niam nyob ib ntus ces nrog txiv nyob ib ntus. Es yus yuav tsum ua lub siab loj thiab, lawv coj mus lawm los yus tsis tas yuav quaj heev npaum li no li. Lawv yog niam kiag lawv tseem quaj twb tsis tsa lub suab nrov npaum li yus. Es yus twb tsis yog tus niam yug tab sis yus tseem quaj heev tshaj thiab. Ces tus ntaus nqi li cas rau yus los yeej muaj, ib co lawv ho xav hais tias yus lam ua kom teb chaws qhuas no los kuj muaj. Ho cov ho hais tias tos nws quaj npaum no los vim yog muaj ob niag me nyuam no nws thiaj xav nyob xwb no los muaj. Es tus xav li cas rau yus los muaj tag li os. Tab sis kuv xav kom koj nkag siab hais tias lawv niam yug tiag tiag mas lawv niam haj yam nco, es yus tsis txhob quaj heev heev cia lawv niam quaj xwb. Me nyuam no thaum me nws tsis paub dab tsi, ntxim ntxim hlub na. Yus yeej hlub hlub, hais lus mas ncauj liab liab nrog yus tham tas li, ua rau yus tsis laj nyob, thiab yus muaj qhov lom zem, muaj qhov uas yus hlub me nyuam tshaj. Tab sis thaum lawv loj hlob tuaj lawm, lawv tus cwj pwm yuav pauv zuj zus, pauv kiag thaum uas lawv loj lawm. Lawv lub suab lus tsis yog lub qub lawm, lawv txoj kev xav tsis yog txoj qub, tsis yog tus me me thaum i uas nrog yus ua si es tsis paub cem yus na. Lawv loj tuaj lawm ces lawv yuav txawj chim txawj cem, lawv yuav muaj hluas nkauj, lawv yuav txawj mus yuav poj niam, lawv yuav muaj txoj kev xav ntau, lawv yuav xav tau ntau yam. Ces tsam lawv yuav tsis hlub yus li yus txoj kev uas yus hlub lawv lawm. Ces thaum no yus yuav tag tag kev cia siab, yus yuav tu tu siab tias cas thaum me yus hlub lawv tag npaum nim no lawv tsis hlub yus, es lawv mus hlub lawv niam lawv xwb. Ib co me nyuam mas nws zoo li no, tiam sis ib co mas lawv kuj hlub yus kawg nkaus li thiab mas. Kuv kuj tsis paub tias lwm hnub es neb ob tug me tub no loj es ho yuav coj li cas. Tab sis kuv kheev pom na, kuv kheev pom cov uas es niam tshiab los tu na, mas thaum lawv tseem me no mas lawv tsis paub dab tsi ces lawv yeej ncawg ncawg lawv niam, lawv yeej hu kuv me kuv me, lawv yeej hlub kawg. Tab sis thaum lawv loj uas lawv txawj xav lawm, lawv txawj xav lawm ces lawv xav tau hais tias lawv niam thiaj li yog tus hlub lawv hauv lub siab lub ntsws tuaj xwb no na. Ces lawv txoj kev hlub lawv sau mus hlub lawv niam los, lawv muaj dab tsi lawv pub rau lawv niam, lawv hu lawv niam, ua hnub yug lawv ua rau lawv niam, lawv yuav muab yus tso tseg tom qab zog tom qab zog. Ces thaum no yus yuav tu tu siab na. Kuv kheev pom cov uas lawv zoo li no na, es leej niam hais mas cov me nyuam yeej tsis mloog li. Hais mas tseem hais tias koj twb tsis yog kuv niam, koj txhob hais kuv na. Me nyuam tseem hais li ntawd rau leej niam xwb na, mas ua rau tu siab kawg nkaus li. Thaum no ces yus tsis xav yuav niag txiv ntawd li lawm, rau qhov cov me nyuam ua rau yus lwj siab thiab yus cia li tsis xav nyob hauv lub neej no li lawm. Mas tau txhob quaj quaj thiab, tsam lwm hnub yus xav txog lig na. Kuv lo lus ntawm no mas lwm hnub koj yeej yuav tsum paub xwb xwb hais tias tsis yog ib los los yeej yuav tsum yog ib los. Tsis yog yus yug ces xyov li tiag. Thaum me mas yeej sib hlub npaum no tab sis yus tsis yog lawv niam kiag thiab ces thaum yus muaj mob muaj nkeeg los lawv tsis muaj qhov mob siab, ho yus tau dab tsi los lawv tsis nrog yus zoo siab li yus cov na. Yus cov es yus yug es lawv thiaj li mob siab tag tag os. Qhov no mas tsis yog tias yuav hais rhuav nej, tab sis yus twb kheev pom li ntawd dhau los lawm. Txawm tsis hais cov me nyuam los yeej ib yam, tsis yog lawv niam ces lawv yeej hlub tsis tshua tag, ho ntawm leej niam los yeej ib yam, cov me nyuam ntawd tsis yog koj cov ces koj yeej hlub tsis tshua tag. Qhov no ces yeej muaj tseeb kawg nkaus li os. Mas hlub thiab mas tab sis txhob muab hlub tag tag npaum li no, tsam lwm hnub yus ho tu siab tom qab na. Kuv xav hais li no rau koj tus me niam hluas los yog tus me niam ntxhoo yom. Cov me nyuam tub no mas lawv, thaum lawv mus nrog tau phooj ywg lawm mas lawv tawv ncauj, lawv tsis mloog koj hais li os. Koj hais mas lawv hais lawv zaj thiab lawv, koj hais ntau ces lawv nce hlo tsheb cav lawv lawm, lawv leej pa dub nciab rau koj xwb. Chim yus siab tshaj plaws li. Tab sis tej zaum nej txawj txawj cob qhia me nyuam ces yuav tsis zoo ib yam li kuv hais no thiab. Feem ntau kuv pom yeej zoo li no, es kom yus nkag siab hais tias yog lawv niam ces lawv hlub lawv es lawv mob siab, lawv coj lawv, yus quaj thiab los quaj tha ma das xwb. Tsis tas yuav quaj heev npaum li no, tseem quaj heev tshaj leej niam thiab. Mus twb tsis yog hais tias tsis los ne, mus ob peb hlis xwb twb tseem yuav rov qab los. Es mus ib tug los tseem tshuav ib tug ne. Lawv niam mas ntshe haj yam laj tos txog hnub uas tuaj coj. Es lawv niam nyob tom tsev mas lawv niam haj yam nco mas xav txog yus tej me nyuam mas lub siab lub ntsws mas sib npug daws xwb. Es kom yus to taub li ntawd thiab na. Es yus tseem hluas hluas ces yus tseem zoo li cov me nyuam yaus uas tseem nrog me nyuam yaus ua si es los lom zem xwb. Yog lawv coj mus lawm ces yus yuav tsis paub nyob ces yus thiaj li quaj npaum li no xwb. Yog yus yog ib tug niam tsev khov kho lawm es yus paub qhov siab qhov qis ces txawm lawv coj thiab los yus quaj los quaj me ntsis xwb. Yus tus txiv tseem nyob rau ntawd, mus ib tug los tseem tshuav ib tug thiab. Yus quaj hawm lawm li no ces lawv tias zoo li me nyuam yaus xwb, tsis tau paub tab dab tsi, thiab yeej tsis hlub tus txiv, es nyiam ob tug me nyuam no qhaub tau nrog ob tug me nyuam no xwb no na yom. Thiab kuv yuav tham li no thiab hais tias, kuv ntsia Ci thiab Ntxhoo nkawd lub neej mas, thaum tsis tau sib nrauj los yeej nyuaj tshaj plaws li. Thaum sib nrauj tag lawm los nyuaj tshaj plaws li thiab. Yuav tuaj coj me nyuam mas yeej tau ua ntaub ua ntawv ntaus thwj, xen npe, coj kwv coj tij tuaj. Ab, ua cas yuav ua lub neej nyuaj ua luaj. Es yog yus twb ntshaw me nyuam thiab nco me nyuam npaum li no no cas yus tsis ua tiag sib uv es nyob phwaj rau yus cov me nyuam na. Nyob tsis tau, nyob ntau los yuav tuag tiag tiag nrauj, tab sis cas yuav nco me nyuam tas npaum li thiab, tso tsis tau li. Tuaj coj tsis tau me nyuam mas quaj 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 mus tsev lawm. Nrhiav tsis pom me nyuam mas nyob tsis taus li, caij tsheb rau ub rau no xwb. Lawv tau luag niam tias me nyuam yog yus txoj sia no thiab os. Es npaum li no es ib txhia thiaj li sib uv nyob, uv tag los nim uv dua, es xav rau tej me nyuam thiaj sib yaug nyob tag npaum no. Es zoo li Ci thiab Ntxhoo nkawd lub neej no es, xyov tseem yuav ua plaub mus txog rau thaum twg, xyov yuav ntxhov li no mus txog rau thaum twg. Lwm hnub tej me nyuam loj lawm los ntshe yeej tseem yuav nyuaj qees. Ntshe peb tseem yuav tau tham nkawd mus ntev zuj zus, ntev tshaj qhov no ntxiv na yom. Ces muab ob niag me nyuam no pov mus pov los ces tuaj thaum twg los nyuaj, rov thaum twg los nyuaj. Ua ntaub ua ntawv tas li, koj tsis tuaj tos koj nco nco thiab, koj tuaj tos yuav muaj plaub muaj ntug, muaj xaiv muaj lus nkaus nkaus xwb, ces tsis zoo hais lus li os. Koj hais lus ntau los zoo li yuav hais lus sib chob xwb. Thiab kuv mas pab hlub tus niam hluas Ci hais tias yus tus me nyuam yus yug kiag, tab sis thaum yus tuaj txog tus me nyuam yeej tsis kam yuav yus li, quaj li quaj khiav li khiav, es tsuas tsa sab tes ua npais npais rau yus hais tias npais npais lawm xwb es kom yus kav tsij pais, nws tsis pais, nws tsis nrog yus lawm no na. Tu siab tiag tiag lawm. Yus nim nco lawv npaum li cas los lawv yeej tsis toob kas yus li lawm na. Thaum me no, me nyuam yaus ces nws nco nco yus es yog hais tias nws txiv tsis txhob mus yuav dua ib tug es tos ntsoov nco yus nrhiav yus xwb no ces koj tuaj txog ces nws yeej nco koj heev, nws yeej yuav koj li qub xwb. Tab sis mas luag twb mus yuav dua luag ib tug ne, luag twb mus coj ib tug los zov cov me nyuam no, ces me nyuam twb swm lawm. Ces tej zaum lawv los lawv nco nco ces lawv kuj hais hais rau me nyuam hais tias, me tuaj es koj txhob mus na, me tsis hlub koj no los kuj muaj. Nrog phob thiab me tom no nyob es thiaj tau qhob noom noj, txhob pais na, lawv tsis hnav koj, koj pais mas lawv tsis hnav koj, lawv muab koj ua li no na, no los kuj muaj. Thiab yus txoj kev hlub yus tsis tau nrog yus cov me nyuam nyob tas li ces yus muab tsis txaus rau me nyuam ces me nyuam tsis paub yus zuj zus lawm na. Ces cov me nyuam uas lawv leej twg hlub lawv es leej twg muab qhob noom lawv noj, leej twg ywg lawv, leej twg muab nyiaj rau lawv siv, muab xov tooj rau lawv kov, tus twg yuav lawv lub siab ces lawv hnav tus ntawd xwb os me nyuam yaus na. Yus muab xav li yus cov xwb mas tej thaum mus cuav zos, leej twg muab qhob noom rau noj ces mus ces yeej tsis paub los li lawm. Ces lawv hais li cas los ua li ntawd. Yus cov thaum me me es tus twg ua haum haum nws lub siab, haum nws lub siab nws nyiam tus neeg ntawd tshaj ces tus ntawd hais rau nws tias, koj pais tom tsev na es koj mus muab koj me cov nyiaj tuaj wb mus yuav qhob noom na, no los nws yeej muab li na. Lawv tias koj puas pom koj me qhov no, koj mus nqa tuaj rau kuv es kuv thiaj hnav koj na, no los nws yeej mus nqa li los. Mas me nyuam yaus thaum me mas nws lub hlwb tsis tau nthuav loj, ces leej twg ua zoo rau nws ces nws caum tus ntawd xwb. Es nws thiaj li tsis yuav nws niam li lawm, nws niam quaj npaum li cas los nws tsis mus nws niam li lawm. Es yus niam mas yus txoj kev hlub mas yus xav hais tias yus tus me nyuam nws yeej tseem hlub thiab ntshe nws yuav nco yus heev. Tab sis tsis yog li ntawd los tsuas yog yus yog niam, es yus txoj kev hlub txoj kev xav yus hlub lawv loj loj ntau ntau, es yus thiaj xav tias tej zaum lawv yuav nco nco yus thiab. Es yus mus txog yus nim mus muab lawv qawm lawv lias puag hnia ntshis los thaum lawv tsis hlub yus tsis nco yus lawm ces lawv tsis kam los yus na. Npaum nkaus li yus yog ib tug poj dab los poj ntxoog xwb na. Mas me nyuam mas quaj tawg qeej lees khiav tsis kam aus yus li. Kuv mas pab tus niam hluas Ci no tu siab kawg nkaus li. Yog zoo li lub siab xav ces xav rau tej me nyuam no ib tsam ces yeej kawg rov qab mus sib yuav xwb os. Tab sis mas xiam qhov ntxhoo ho muaj poj niam lawm na, tsis paub tias yog ntxhoo tsis muaj seb yog nco tej me nyuam npaum no puas rau los sib yuav na. Ib txhia niam txiv uas lawv sib nrauj tag es lawv rov qab los sib yuav, es sib sib nco, vim yog tej me nyuam nkaus xwb na. Kaj ntug kiag los me nyuam nrhiav niam, tsaus ntuj kiag los me nyuam nrhiav niam, mus txoj kev twg los nrhiav niam. Ces muab tej niag me nyuam no sej mus sej los ua tu siab tshaj plaws, cia li ua rau yus xav tias kav liam npaum li no ces kawg yus rov qab xwb. Tsuav hais tias nws tseem yuav kuv ces kuv rov qab xwb. Es yog sib nrauj ib ntus nyias thim nyias xav lawm no ces kawg rov qab mus sib yuav. Ntau ntau khub niam txiv sib nrauj tag rov qab los mus sib yuav. Vim yog tej me nyuam no thiab vim yog nyias pom nyias txoj kev txhaum, nyias thim xav nyias ib qho zuj zus. Txawm yus mus tom ntej los yeej tsis muaj tus zoo li nws lawm. Nws los yeej ib yam, txawm hais tias lub ntsej lub muag yuav zoo tshaj los lub siab nws tsis zoo li qub, thiab ntawm tej me nyuam lawv yuav tsis nrog yus hlub hauv lub siab tuaj ib yam li nws niam. Tsis yog nws txiv ces lawv yuav tsis hlub tag tag ib yam li lawv txiv hlub thiab no ces thaum uas nyuaj nyuaj tu tu siab es tsis muaj hauv kev tawm ces mus tom ntej los ntxim tsis zoo no ces kawg rov qab los sib sau xwb. Ces ib co niam txiv lawv sib nrauj tag los lawv thiaj li rov qab los sib yuav dua zaum ob. Nrauj mus nrauj los zoo li thaum ub niam Tooj Xeeb thiab Tooj Xeeb nkawd na yom, nrauj mus nrauj los rov los yuav vim yog cov me nyuam quaj quaj ces yus rov qab los na. Tab sis me nyuam quaj npaum twg los yog koj tsis los li lawm, es lawv mus yuav kiag ib tug los nyob koj qhov chaw ces los hlub koj. Cov me nyuam zoo ib yam li uas niam Ntxhoo no ces nws los txog ces nws los hlub hlub koj cov me nyuam ces ua rau koj cov me nyuam tau txais kev hlub txaus lawm ces nws tsis nco koj lawm. Nws tsis nco koj lawm, nws yeej paub hais tias koj yog nws niam ntag, tab sis koj tsis muaj kev hlub rau nws, koj tsis nrog nws ua si, nws ntshaw dab tsi los koj tsis ua tau li nws hais lawm na, koj tsis ywj nws lub siab, koj muab tsis tau lub suab luag lub es kev lom zem rau nws lawm ces nws tsis hnav koj li xwb na. Leej twg muab qhob noom nws noj ces nws hnav xwb os me nyuam yaus na. Ces kuv ntsia uas niam hluas Ci nkawd los kuv yeej pab nws tu siab kawg nkaus li hais tias cas yuav ua lub neej nyuaj tag npaum li no. Tsis tuaj los nco nco yus tej me nyuam, tuaj los nim coj kwv coj tij tuaj, es thiaj mam li tau coj yus tej me nyuam thiaj mam li tau ntsib. Ntuj, yog kuv ces ntshe kuv yuav rov qab los yuav niag txiv ntawd li os. Yog nws tseem yuav kuv ces ntshe kuv yeej rov los li os, tab sis mas nws muaj nws ib niag lawm thiab, yus muaj yus ib niag lawm thiab, niam tsis zoo ua li cas xwb. Mas yus muab xav rau yus cov me nyuam li no, es yus pom lwm tus ces yus cia li xav tias yog kuv, kuv yuav ua cas nco thiab. Tej thaum yus mus pw liaj pw teb ob peb hnub xwb yus twb nco nco hais tias yus tus me nyuam lub ntsej muag es zoo li cas lawm, yus twb xav xav hnov lub suab lus tas zog li lawm. Es yog tseem txwv kiag hais tias tsis pub koj tuaj ntsib cov me nyuam no li lawm na, koj tuaj los tuaj tsis tau los, koj tsis muaj cai tuaj ntsib lawm no ces ntshe yus yuav ua cas mus nyob kho siab khuav zoo li niag poj qaib uas lawv muab me nyuam cais tag es quaj tsauj quaj qhaum ncig rau ub rau no es nrhiav yus tej me nyuam na. Es yeej tsis qab siab mus dab tsi, khiav nce toj nqis hav nrhiav yus tej me nyuam xwb. Es yus tej me nyuam es muaj nuj nqis tag npaum li no na. Thaum lawv tseem me me na lawv ntxim ntxim hlub, lawv tsis paub dab tsi, lawv tsuas ntshaw yus txoj kev hlub xwb, thiab yus yug tau lawv ces yus hlub hlub lawv tas zog na. Es yus nco lawv tag npaum no es yus yuav ua cas mus nyob lub neej es tsis muaj yus cov me nyuam. Ces thaum yus tuaj coj li niam hluas Ci no los yog tias tuaj thaum twg tau li yus lub siab xav Thiab koj tuaj txog es me nyuam nco nco yus thiab, es ua rau yus zoo zoo siab thiab hos. Ua ntev mus zuj zus ces me nyuam tsis yuav yus zuj zus ces yus tu siab zuj zus li thiab os. Tab sis yus txoj kev hlub yus tej me nyuam ces yeej tseem loj hlob zuj zus li qub. Tab sis yuav ua rau yus tu tu siab tias ua cas yus cov me nyuam cia li tsis hlub yus, cia li tsis nco yus, cia li tsis hnav yus li lawm no ces thaum no yus yuav tu tu siab ib zaug, yuav mob mob siab tas zog. Ces yuav xav hais tias ntuj, kav liam, ntshe tsuas kuv tau nrog kuv cov me nyuam nyob xwb os, es kuv tsis muaj txiv yuav los kav liam, tsuas kuv tau mus nyob ze kuv cov me nyuam xwb os. Yog koj tseem mus deb lawm thiab, es koj hnov tias koj cov me nyuam mob, muaj mob no mas thaum no mas yus haj yam mob siab thiab haj yam nyuaj siab os. Es yuav ua cas li tiag lawm, peb leej niam txoj kev hlub tej me nyuam mas hlub tiag tiag hauv lub siab lub ntsws, nco tshaj plaws li. Tab sis xyov tej me nyuam no lawv puas hlub yus na. Ho yog hais tias twb tsis yog tus yus yug kiag ib yam li niam Ntxhoo no mas kuv kuj tsis nkag siab tias tej zaum nws muaj qhov hlub tob tob hauv nws lub siab tuaj thiab es nws thiaj li quaj tag npaum li ntawd. Rau qhov tias nrog yus nyob txhua hnub txhua hmo ces nrog yus tham ua hnub ua hmo ne yom, ces yus muaj kev kaj siab, muaj lub suab luag kev lom zem los ntawm cov me nyuam no. Es yog me nyuam pais lawm ces yus thiaj tsis paub nyob, ces yus nco thiab yus thiaj li quaj tag npaum no. Tab sis yuav tsum xav hais tias twb tsis yog yus yug es yus twb nco tag npaum no, es tseem yog lawv yug thiab yuav ua cas nco no na yom. Lawv niam yug mas thaum lawv yuav nco txog ntua puag thaum lawv pib muaj lawv tus me nyuam nyob rau hauv plab los na. Lawv yuav nco kiag thaum lawv muaj es lawv tus kheej zoo li cas, ua rau lawv nkees nkees sab sab es lawv noj tsis tau, es lawv niaj hnub uas ntuav los txog ntua rau thaum uas yus lub plab loj zuj zus, es yus hnov yus tus me nyuam nti nti rau hauv yus lub plab, es txhais tes hnov khawb yus lub plab, txhais taw hnov tuam yus lub plab, mus txog ntua rau thaum uas yus pais, tsis paub tias lawv puas pais hoo mom, cov pais hoo mom zoo yam li peb no mas yus pais hoo mom es lawv muab lub ntsuas ntsuas yus tus me nyuam lub plawv na los ntsuas kiag rau yus mloog, es yus hnov kiag yus tus me nyuam lub plawv dhia tu toog ib yam li yus lub dhia thiab. Yus nco los txog ntua thaum uas yus los yug yus tus me nyuam, es thawj thawj zaug yus yug kiag tau yus tus me nyuam tawm los, es lub suab quaj li cas, es niag zoo li cas, es yus tus me nyuam quaj tshee na li cas los yus pom tag nrho, es nws muab qhwv tau, es nws los quaj nguj ngeb tshawb nrhiav mis noj, es yus mam los thwm mis rau yus tus me nyuam noj, yus mam li qhia, yus mam li cob yus tus me nyuam ntxais mis los, yus mam li xyaum los muab yus tus me nyuam ntxuav los muab qhwv, los muab so, los xyaum ua khaub ncaws rau hnav, xyaum muab ntxuav qhuav hais tias ntxuav li cas, da dej da li cas, yus tus me nyuam muaj tsawg lub tias los yus pom tag, yus tus me nyuam txaij qhov twg los yus pom tag. Los txog ntua rau thaum txawj mus kev, txawj zaum, txawj noj mov, los nim yog yus pub mov es yus xyaum qhia nws kom nws tuav rab riav es kom nws noj mov, kom nws xyaum hais lus es kom nws hu yus li no. Tus no es yog nws txiv es kom hu li no. Es yus cob yus tej me nyuam ib qho li no los zuj zus. Ua lawv piav zoo li kuv tu siab kawg li, kuv yuav los kua muag li thiab. Rau qhov hais tias yus cov me nyuam mas yus hlub npaum li no na yom. Es yus nim cob cob los txog ntua rau thaum txawj hu yus, es txawj hu txawj nrhiav yus, es yus pom cev khaub ncaws twg zoo los yus npaj tias yus yuav rau yus tus me nyuam. Es mus kawm ntawv los yus yog coj yus tus me nyuam mus kawm ntawv, es yus nim nco txhij nco txhua, nco thaum uas nim muab yus tus me nyuam hnav tau ib ce khaub ncaws mus kawm ntawv nim ev kiag lub me nyuam hnab ntxim ntxim hlub, es nim rhiab pub pauj mus kawm ntawv, yus nim xa mus txog rau tom tsev kawm ntawv. Es thaum uas txog lub caij mus tos los yus nim mus tos, yus nim mus nrhiav yus tus me nyuam, es nim khiav tej tug me me los qawm lias yus, es luag tej li ntxim ntxim hlub los tsis yog yus li me nyuam ces luag twb tsis qawm yus, yus twb tsis ntsia, yus pom yus tus thiaj li yog tus ntxim hlub tshaj plaws. Es luag saib yus tus me nyuam twb tsis zoo los yus nim saib yus tus me nyuam thiaj zoo tshaj plaws. Es yus nim nco tshaj plaws li. Lub sij hawm mus pw los yus nim puag rawv rau yus lub xub ntiag. Thaum kub taub hau thaum muaj mob los yus nim ua tus me dab ntub nyiam ntsuj ntsais, es xyuas rawv saib yus tus me nyuam puas tau kheev. Es lawv yus ua niam yus txoj kev hlub yus tej me nyuam es loj npaum li no, es yog leej twg yog niam ces thiaj li nkag siab nawb.